жылдан кейін біздің ұрпағымызға жетім кетімде түк қалмайды. Өткен жердің астындағы үстіндегінің барлығын үкімет алып, оның барлығын шетелге сатумен тұрып жатыр. Арменияда 1993 жылдары болған оқиғада біздің шахтерлер барған кезде шахтерларға сендер осындай тақан сияқты жұмыс істеуші болмаңдар. Өйткені бізге оның керегі жоқ. Өйткені бұл шахтадағы заттардың бәрі кеннің барлығы біздің болашақ ұрпағымыз үшін керек. Сондықтан да сендер осындайды істемеңдер деп олар сондайларды тоқтатты. Міне ойлап қараңыздар. Осындай әрбір істеген ісімізге әрбір нәрсемізге міне аты жөнім өтегенов Айдарбек әбенұлы 1963 жылы тудым. Мен Алматыда 38 жыл тұрып жатырмын. Бір бөлмелі демократия.